Mbahaye ikaze kuri channel ya Kuryosha Show TV. Nizere ko muri amahoro kandi mumeze neza aho muherereye hose. Uyu munsi tugiye kwiga ku kiganiro ca niha, uko baniha, uko banihira imvyara y'ubondo, uko banihira imboro. Tout juste iyo uri muri ico gikorwa nuko ubanza ukavyishiramwo, ukumva nyene ko wisanzuriye igikorwa, ukumva yuko ebana igikorwa ari icawe, ukanyongera umugabo, urabibona, akakunyaza neza, nawe ukamunihira, ukaniha, ukaririmbira imvyara bibondo, amavya nayo akagufasha gukoma amashi. Mbasaba rero mukande subscribe kugira ibiganiro byose bizoze bibashikaho ku munsi ku munsi. Mukande subscribe ibiganiro bizoze bibashikako ku munsi ku munsi. Uyu munsi rero tuyigira hamwe ikiganiro kijanye no kuniha, uko banihira imboro, uko baririmbira imboro, uko umugabo yanihira umugore, uko amavya nayo agenda akoma amashi hariya. Ago gusa gikuru nuko twese muri mu gikorwa ubanza ukavyishiramwo, ukumva ko wisanzuriye ico gikorwa, ukumva neza yuko uri muri ico gikorwa, apana guceceka. Bisaba yuko mubanza mugategurana nkuko twavyigishijwe, mubanza mugategurana neza, umugore agategura umugabo wiwe, hama umugabo wiwe nawe agategura umugore wiwe. Twaravyigishije yuko hariho ibice 7 ku mugabo ushobora kumukorako, umugabo agashukwa, hama hakabaho n'ibice 10 canke birenga bivana aho umugore wawe akunda, ushobora gukora ku mugore wawe ukumva arashuhiwe ico gikorwa. Ica mbere co kugira muje muri ico gikorwa co kuniha, co kuririmbira imvyara bibondo, nuko mwese muba mwavyumvise kumwe, mwese muba muri muri mudu. Mu kiganiro co kuniha, ni za ndome zivuga a, i, u, o, e, hanyuma mugashiramwo na bwa buntu bw'urukundo, bwa bujambo bw'urukundo. Oh chérie, ah, oh honey, oh, ah, ndagukunda mwiza, ah, oh chérie, ah, aho nyene papa, oh baby, I love you, ah, oh, ah, ah, aho nyene baby, ah, ah, umugabo nawe akabana yaca gikorwa abanda, kuko mw'uwo mwanya iyo kizira yuko uba muri ico gikorwa hanyuma ngo uceceke, ngo uryame nk'igitumbutumbu, ngo uryame nk'uko menga sihuri, habe ico gikorwa ni icawe wa mudamu we, nawe wa mupapa ico gikorwa ni icawe. Muga hariho abantu b'abapapa kenshi usanga babuze aho babikorera, ugasanga baba mu nzu ntoya, abana iki. Menya gusa ko bisaba yuko mwisanzura mu gihe mugiye muri ico gikorwa, mukisanzura. Mu gihe ubona ko hari abana, fata basi no nko ku murango, mugire nk'aho mubatumye, hanyuma kugira dufate nko mu ndwi mwisanzuremwo nka rimwe canke kangahe, ariko bisaba ico gikorwa bisaba yuko wisanzura, ukamenya aho ukora kugira umudamu wawe yumve ko anezera ico gikorwa. Kandi ikindi naco, apana yuko ushobora kuva iyo uvuye, kuko kenshi hari igihe mushobora kuvuga ngo yaye, ngo hari ibitsina vy'abadamu, ngo kenshi usanga vyakoboye, ngo imvyara ibondo yacu, ngo usanga oya, kugira bibikobore ni ukubera mutaba mwabateguye. Umudamu iyo umuteguye neza usanga yagize ububobere hariya mu gitsina, ugasanga igitsina ciwe kirabomvye. Nubwo vyoshika, nk'akarorero habaho na zirya ndaya usanga zicuruza, na zirya ndaya kugira nawe nyene usange yuko yagize ububobere, muha agaciro kwanza, umuha agaciro, ugende nimba ari ayo mafaranga nk'akarorero umuha, ntuhite uyamuhera canke naho woyamuha muga ukabanza ukamuganiriza. Wamara kumuganiriza niho bwa bushake bushobora kuza, ukamwereka ko muri uwo mwanya kwanza umwitayeho, mukaganira ivy'urukundo, nubwo biri uko, nubwo naje kukuraba ndagukunda, gushikaho nawe abanza akavyishiramwo mu mutwe, niho bwa bubobere bwa hariya mu gitsina buzoza, niho azonakuririmbira, wumve yuko noneho ubishatse neza gusumba. Ibiganiro nivyo bizana ubushuke burya. Mukoreko umuganiriza, umukoreko umuganiriza, umukoreko umuganiriza, umwereka ko umwitayeho, naho ngira mw'uwo mwanya utoba umukunda, mugabo mw'uwo mwanya mu gihe mugiye mu gikorwa mwene ico, mwereke yuko umukunda, umwereke yuko umwitayeho. Habaho rero urusaku rw'igituba. Harya uriko uragira nyene urabona yuko amazi iyo hamaze kubobera, hamaze kubomba neza, hari ibintu usanga bigenda bivuga bivuga bivuga, nirwo rusaku rw'iki, rw'imboro n'igituba. Hakabaho n'ariya mavyo ya hariya hepfo usanga agenda akoma amashi, hakabaho indirimbo no gukoma amashi. Rero tujise mu kuniha babwiye kizira yuko bisaba yuko umudamu yereka umugabo wiwe ko bari kumwe muri ico gikorwa, akamwereka yuko amwitayeho. Nawe wa mupapa we, iyo uri muri ico gikorwa hariho utujambo nyene ugenda uvuga, oh chéri wayumvise, oh, nawe ukamwereka ko muri kumwe, nawe ukaniha, umubwira utujambo wumva ngeze aho nyene, chéri aho nyene bariho ngeza, wumva gute mbandaniriza aha nyene. Nawe wa papa ukamwereka yuko umudamu wawe muri kumwe muri ico gikorwa. Iyo uriko uraniha rero, wa mupapa nawe afata ya mboro yiwe ayijana mu vyumba vyose vya hariya, nawe uriko uranyonga, wongera uniha unyonga, wongera uniha unyonga, imboro irashika hariya hose, hariya muri plafond hose igashikayo, hariya hirya hose, hahandi hose muri point G hose igashikayo. Rero bisaba yo tunezereze abagabo bacu, abagabo bacu tubaryohere. Niwo umukorera ibi, kuko turahejeje ya nyanyoni kuyigisha, kuko twabanje turiga nyaza, narababwiye ingene banyaza. Kandi umugore atanyagije urumva yuko yama afise umushiha udahera, umugongo udahera, kumva ntamerewe neza. Twarize kunyonga, kunyonga narababwiye ingene banyonga, kari kwandika za ndome, ukanyongera umugabo nyene akumva yuko abiryohererewe, ukandika bwa busa ku gitanda, ukandika 8, urabibona, ukandika 6 6, hakandika aho woba uri hose, igice cose woba urimwo cose urashobora kunyongera umugabo, kuko urashobora kuba uri hejuru nk'uku, ntibisigura ngo umuntu aravyibushe, muga aho woba uri hose uragira gute, uranyongera imboro, ukayinyongera nyene ukumva yuko umugabo wawe agize gute, aryohewe. Aho woba uri hose rero uranyonga bigakunda, umugabo wawe akaryoherererwa ico gikorwa. Uko position yose mwoba murimwo, igikorwa kiragenda neza. Hanyuma rero nawe wa mudamu we, mu gihe uba uriko yakunyagije, uriko uranyonga, bisaba yuko umunihira akumva yuko igikorwa mukirimwo mwese. Mu kuniha nababwiye yuko ari za ndome ugenda uravuga, uvugira umugabo, uririmbira umugabo. Igituba naco hariya kikavuga, amavya hariya nayo akagira gute, agakoma amashi, urugamba rukagenda neza. Ho nta kindi cabavanye muhira iwanyu. Umugabo yagukoye kugira uze ukimuhe neza. Igare kugutanga igitsina neza, iga gutanga igituba neza, ugitange, kuko nta kindi akuvaniye iwanyu, yarinze agukwa arico kimuza. Rero hari ukuntu rero abadamu usanga menga umugabo niwe akwiye gukora ico gikorwa. Oya, si umugabo akwiye gukora ico gikorwa. Ukamenga umugabo aje agakora ivyiwe akaheza, ukamenga ntiwombwa ati kuko tujise nka karya ka mbere iyo ugakoze kamara imisegonda mikeya, akaca aheza. Amaze guheza, wewe mu gihe atanaguteguye neza, azogusigamo umushuko, wumve yuko rero mubwire ati jewe yamara aha hantu ntiwampereje. Umwongere mutegurane, agukorere nawe uheze, kuko nutaheza, kuko abadamu benshi benshi benshi, igitigiri nyamwinshi, 70% bose basigarana umushuko, ntibaheza kubera ibyo bishizemo by'uko menga igikorwa mwe nico co kwabirana nic'umugabo. Umugabo ukamenga ico gikorwa niguye gusa. Umugabo yava yava akaza kubera wewe aje yashutswe, agahita agira iki, agahita abikora. Nawe ubwo wumva abikoze, nawe ntuhejeje, akoze ka kandi kamwe. Cane cane nk'abapapa bari mu rugo hoho, ava iyo ava yarushe, ava kurondera ration yarushe, akumva ati ah, reka mpeze umwuga, jewe numva nabishatse, ati reka mpeze umwuga. Yawuheze, yakora ako kamwe nawe nyene k'imisegonda 3, akaba arahejeje. Nawe kurya kuntu ahejeje vuba ariko yarakishiramwo, wewe uza gusigarana ki umushuko. Rero mubwira ati rero chéri wanje, reka dutegure umunsi, uyu munsi nimba ari uyu munsi tuvyihoze, tuzobikore ejo twese twabishatse, twese twategura, kugira twese duhereze rimwe. Apana yuko umupapa ari wo aza akabikora, hama yabikora akaba ari waheze, kuko abapapa bo zisohotse kandi zisohoka zumva abahejeje, nawe kuko namwe muraheza, buriya abadamu nabo nyine baraheza. Hari ukuntu dufate abantu b'abadamu bashobora kuba yumva ashutswa ari wenyene, yamara gushukwa ari wenyene akumva yuko menga uwo mushuko uramuheramo gute, akaca aja ngaha, akaja ngaha, akituna akituna mpaka hakagira utuntu tuza. Tujye tuntu tuza rero ni twa tundi tushobora kugufasha nawe guheza iyo muri mu mabanga y'abubatsi, iyo muriko murendana. Tujya tuntu rero nitwo twiyita guheza. Kandi ikindi kintu bahanura, kurya kuntu ushobora gushukwa ugaja ngaho ukituna wa mudamu we mpaka wumve uko menga hari utuntu tuje, si vyiza, si vyiza. Bijya biratuma n'igihe kindi iyo wavyimenyereje ko rwose utazoza uraheza, ukazoza usanga nyene kugira uheze ariko wokwituna mpaka tujya tuntu tuzi. Ndazi ku badamu, ndazi bariko baravyumva, baca babimenya. Hama nababwiye ko kuniha ari gukoresha zirya ndome zivuga a, i, u, o, e, hama ugashirako na burya bujambo chéri, chouchou, ndagukunda, ah baby, ah, oh chéri, ndagukunda baby, kaze mugabo mwiza, oh, ah, oh baby, chéri, I love you baby. Mwah. Oh, ah. Oh. Hama ndabashimiye wumvirije kino kiganiro gishikana ku mwisho, ku mpera yaco. Atarakanda subscribe ayikande kugira azohore arahoronka ibiganiro mwe nibi, canke ibiganiro bijanye n'ingo n'imiryango, ibiganiro bijanye n'urukundo buri munsi buri munsi, impanuro zitandukanye. Umuntu afise ikibazo arashobora kucandika muri commentaire, ndashobora kumwishura umwanya wose acandikiyeko, ndamwishura. Ufise ikibazo wese yandike muri commentaire, ndashobora kumwishura. Nababwiye utarakanda subscribe canke s'abonner, bivana na telefone yico yanditse, ayikande azohore ayifyonde. Hajya ku kanzogera, azohora aronka ibiganiro buri munsi, buri munsi. Ndabashimiye cyane.